Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef reyðin vel var sól og bjart í sinni svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta með þessi komið ykkur anskotin í rollatarnas kitta. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Var nú varla að taka upp á því úr þessu. Nú erum sko bræður. Og hvað, enga kellingar? Kitti var stundum mér áskorun, það flúðun alltaf frá honum. Ég ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Eða ekki bara líklegt að vera að skora niður hjá okkur báðum. Þetta er í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dag. Við greiðum fyrir hverja kind sem er fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Veistu hvað er búin að gera? Við viljum við stoppum þess að vitlisa. Og hvernig hefur við að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað ertu með? Hvað eru þær margar? Kitty, fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.